Soporte de ranurado invisible para carpintería. El ancho de la ranura se puede ajustar hacia la izquierda y hacia la derecha, lo que es conveniente y rápido. Principio de funcionamiento. Ajuste de 3 ejes X, Y, Z. Ranurado móvil. Longitud máxima de ranurado, 6 centímetros, adecuado para grosor de madera de 16 a 20 milímetros. Este soporte para router de palma evita que el aserrín salpique y puedas trabajar cómodamente. Disponible en Mercado Libre.